שלום וברכה צו אן update דא אויף אידיש ווינקל, פארשטייט זיך אונז זעמיר שוין ארויפגעקומען צוויי מאל, כ'מיין אז די ציבור האט הנאה געהאט, כ'וויל אזוי זאגן, כ'האף אזוי, על כל פנים. לאמיר דא צוגיין צום ענין. קודם די situation וואס גייט יעצט פאר אין די United Arab Emirates, דאס איז די און נו וויאזוי הייסט עס? די UAE. און ס'ווערט אויך אנגערופן די עמיראטן. ס'ווערט אויך אנגערופן די, נו, ס'האט נאך נעמען בקיצור. דארטן איז דא דוביי, ס'איז דא אבו דאבי, ס'איז דא זיבן קעניגרייכן וואס האבן זיך צוזאמגענומען דארטן, און זיי פארמירן אזא לאנד וואס הייסט די UAE, United Arab Emirates, ס'איז נישט קיין גרויסע שטח, און פארשטייט זיך אפילו דוביי אליינס אדער אבו דאבי זענען נישט קיין גרויסע שטחים, דוביי האט פשוט גענומען זייער, זיי האבן געזען, דער שעיך דארטן, דער אימאם האט געזען אז נאך א געוויסע סכום פון יארן גייט די oil אויסלויפן, האט ער decided אז מ'קען דאך נישט סתם די עקאנאמיע זאל שטיין נאר אויף איין pole, וואס האט ער געטון? ער האט אנגעהויבן צו invest ן דארטן, די גרעסטע, די שענסטע, די העכסטע בילדינג, אלעס לויפט, די העכסטע בילדינג אין די וועלט איז דארטן, so די אראביע וויל יעצט בויען א העכערע, אבער מ'קען, מ'קען זיין, מ'קען האבן ספיקות צו ס'גייט טאקע געשען, זיי האבן דארט די גרעסטע mall, די גרעסטע ממש די גרעסטע זאכן, די גרעסטע islands, okay דאס איז אויך אביסל געווען א flop, זיי האבן געמאכט א island פון די וועלט וואס יענץ גייט נישט, רוקט זיך נישט, קיינער קויפט עס נישט, דריי מייל ארויס אין די וואסער, but לאמיר דא צוגיין צום ענין און זען וואס איז געווען, די UAE האט אייביג געוואטשט מורא'דיג שטארק, געוואטשט מורא'דיג שטארק איז א understatement, זיי האבן געוואטשט משונה'דיג שטארק אז זייער reputation זאל נישט זאלן הייסן אז זייער reputation, זיי זענען מורא'דיג א פארזיכערטע לאנד, יעדער קען אהינקומען, קיינער דארף נישט מורא האבן, ס'איז נישט דא קיין טעראר. אבער דאס איז צעבלאזן געווארן unfortunately לעצטע וואך דאנערשטאג, ס'איז ארויסגעקומען לאור עולם נעכטן. נעכטן ביינאכט איז כלל ישראל אויפגעשוידערט געווארן מיט א שרעקליכע טראגעדיע וואס איז פארגעגאנגען דארטן אין די UAE, ווען לויט באריכטן האבן צוויי אוזבעקע בירגער, לויט ווי ס'איז געווען באריכטעט, פארכאפט דעם ארטיגן געהילף צו די רב פון אבו דאבי, ר' צבי קאגאן, השם ימקום דמו, ער האט געהאט א גראסערי אין דוביי וואס איז א דריי פערטל שעה פון אבו דאבי, ווי געזאגט ס'איז דאך אלעס איין לאנד but ס'איז אפאר kingdoms, בקיצור סאך מענטשן זענען געפארן געדענקען אים דארטן, א פיינע אינגערמאן געווען, באמת אמת א וואוילע, ער האט זיך פארשטייט זיך געווען אויפן וועג צו ווערן א חבד שליח אויכעט, ער האט ארויסגעהאלפן זיין פעטער דארטן אין די חבד הויז אין אבו דאבי אין דוביי. ער איז פארכאפט געווארן, מען האט די לעצטע מאל געהערט פון אים ווען ער איז געווען אויפן וועג צו א מיטינג, און פארשטייט זיך די פאליציי האט אלארמירט די די אויטאריטעטן דארטן, ס'איז דא וואס זאגן אז דוביי, די United Arab Emirates האבן נישט אזוי שנעל גענומען action, וויבאלד זיי זיי האבן זיך געשעמט קודם, און וויבאלד זיי וואטשן מורא'דיג שטארק עס זאל נישט ארויסגיין צו די וועלט אז ס'איז דא א crime אדער אז ס'איז געווען א crime, זיי וואטשן משונה'דיג אויף דעם, אבער איך ווייס נישט וואס זייער חשבון איז געווען, זייער זייער א נארישע חשבון צו טראכטן אז מדינת ישראל, ארץ ישראל גייט גארנישט טון, מיינט צו זאגן אוודאי גייט עס ארויסקומען, ער איז א געווען א dual citizen פון מדינת ישראל און פון די לאנד מאלדאוויע וואס גרעניצט זיך מיט אוקריין, זיי זענען יעצט אויכעט אביסל אין די קאנפליקט דארטן אין אוקריינע. בקיצור המעשה, נעכטן מוצאי שבת איז כלל ישראל געווארן אויפגעשאקלט צו הערן אזא story, און נאך מער איז געווען די פיין און לייד ווען דער ר' צבי השם ימקום דמו איז געווען א nephew, זיין רעבעצן איז געווען א niece פון די פארשטארבענע, די געהארגעטע שליח פון מומביי וואס איז געהארגעט געווארן אין די נארימאן הויז אין מומביי דארטן אין די טעראר אטאקע וואס האט אויפגעשאקלט די וועלט אין יאר 2008, ס'איז די nine eleven פון אינדיע, און יא בקיצור so אפאר ס'האט נישט גענומען לאנג און אפאר שעה שפעטער איז ארויסגעקומען די באריכט אז אויטאריטעטן דארטן אין דוביי אדער אין די United Arab Emirates, אונז רופט מען אלעס דוביי איך ווייס נישט פארוואס, אבער United Arab Emirates האבן אפגעפונען זיין קערפער, מען האט געטראפן זיין קאר נישט ווייט פון דוביי, און. Unfortunately האט מען אים געטראפן דארטן נישט לעבעדיג. היינט איז באריכטעט געווארן אז די UAE האט ארעסטירט דריי פארדעכטיגטע טעראריסטן. אלע אויגן זענען געוואנדן צו איראן. באריכטן זאגן אז אין די קאבינעט אין מדינת ישראל רעדט מען פון נקמה אויף איראן, און נישט נאר רעדט מען פון נקמה, אבער מען ווייסט, איראן האט דאך געהאט געסטראשעט די לעצטע פאר חדשים איז ארויסגעקומען זעכער שפיאנאזש אז זיי גייען זוכן צו פארכאפן מדינת ישראל אינטערעסן אדער מדינת ישראל citizen אין אנדערע לענדער, וואס דאס מיינט זיי האבן געזען אין מדינת ישראל גייט עס זייער שווער, אלעס ווערט אראפגעקנאקט דארטן mostly, זענען זיי געגאנגען צו אנדערע לענדער. דא איז ווי מען שטייט יעצט, ס'הייסט אז מארגן גייט די גוף קדוש פון דעם וואס איז געהארגעט געווארן על קידוש השם איבערגעגעבן ווערן פאר מדינת ישראל, ווי ס'גייט לכאורה זיין א ריזיגע לוויה, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל נישט הערן פון קיין צרות. יעצט לאמיר גיין צו די situation וואס גייט פאר מיט די ICC. די ICC איז די International Criminal Court. ס'הערט זיך מורא'דיג דראמאטיש און ס'הערט זיך ווי א מורא'דיגע לעגיטימע ווארט, די ICC. But אונטער די ICC פארשטעלט זיך א ווארט וואס קען ווערן אנגערופן אזא joke ווי די UN. ממש, ס'איז געווארן א געלעכטער, ס'איז געווארן א kangaroo court ווי מען רופט עס. זיי האבן ארויסגעגעבן arrest warrant לעצטע וואך דאנערשטאג מיין איך אדער מיטוואך, אויף די prime minister פון מדינת ישראל ביבי נתניהו און אויף זיין געוועזענע defense minister יואב גאלאנט. יואב גאלאנט האט ער שוין געפייערט, יואב גאלאנט איז געווען האט זיך מתחצף געווען אפאר מאל פאר אים, ווען ס'קומט צו א דעמאקראטישע לאנד און א מיליטערישע איינער וואס איז פארמישט אין די מיליטער דרוקט זיך אויס פאליטיק פליעט ער געווענליך. אין יעדע דעמאקראטישע לאנד אזא איז דאך די ציווילע ערוויילטע פירער, ער איז די, ער איז באאויפטראגט, ער איז די הויפט פון די מיליטער, פון אלעס, אזוי אז ס'זאל נישט קענען זיין קיין מיליטערישע פוטש, און ס'איז שוין געווען אסאך מאל וואס מיליטערישע פירערס האבן זיך צולאזט די זייער מויל, גערעדט וואס זיי האבן נישט געדארפט, אין אמעריקע, און יענע טאג האט נאך די אמעריקאנער פרעזידענט זיי אהיימגערופן און געזאגט, הביתה, אהיים. Out. So ביבי האט געווארט גאנץ לאנג מיט אים, וויבאלד ער האט זיך עטליכע מאל מתחצף געווען פאר אים, און נאכאמאל, ביי דעמאקראטישע לאנד מעג מען זיך מתחצף זיין, ביז ס'קומט צו מיליטער, ווייל ווי ווייסט איך אז מארגן קענסטו מאכן א אויפשטאנד, ס'איז געווען נאך, כ'דענק ס'איז געווען ביי עטליכע ביי מעקקרעסטל, כ'דענק נישט זיין נאמען, וואס אבאמא האט אים אהיים גערופן און געפייערט, ס'איז געווען ביי בוש, ס'איז געווען ביי, אפילו ביי טראמפ איז עס געווען, ס'גייט נישט אזוי, דו קענסט נישט רעדן אויף דיין באלבאס אויב דו ביסט אין די מיליטער, מ'וועט קיינמאל נישט הערן א מיליטערישע, אפילו א סאלדאט, רעדן פאליטיק. בקיצור המעשה, ווי בין איך דא אנגעקומען? ווי בין איך דא אנגעקומען? ס'איז געווען, יא. So, זיי האבן ארויפגעלייגט סאנקציעס אויף אים, נישט סאנקציעס, arrest warrant אויף אים, אויף ביבי און אויף יואב גאלאנט. כאטש יואב גאלאנט איז שוין ארויס. און איך וויל ענק זאגן פאר וועם נאך זיי האבן ארויפגעלייגט א arrest warrant. כ'בעט ענק, לאכטס נישט. אויף מוחמד דף. מוחמד דף איז שוין טויט א שיינע פאר חדשים. זיי האבן נישט געלייגט קיין arrest warrant, נישט אויף קאליד מאשאל, נישט אויף די אנדערע פירערס וואס לעבן אין קאטאר, זענען יעצט ארויסגעווארפן געווארן פון דארטן לויט באריכטן, דא נאך עטליכע פירערס. אויף וועם האבן זיי געלייגט די arrest warrant? אויף די טויטע קערפער פון מוחמד דף. יעצט לאמיר גיין ווייטער וואס דא גייט פאר, מ'קען שוין זען וואס דאס מיינט. איין רגע. וואס, אויף וואס איז גע based די arrest warrant? יא, וואס איז עס גע based? זיי זאגן צווישן אנדערע אז ביבי האט געוואלט מאכן א genocide דארטן, און ער האט intentionally intentionally אויסגעהונגערט די בירגער פון עזה. לאמיר פרעגן אזא קשיא, are you kidding me? Mister Criminal Court, דו מאכסט א joke? מ'האט אריינגעשיקט שוין מיליאנע טאן פון עסן וואס איז אריינגעשיקט געווארן, און אויב ווילן זיי אויססטארוון, אויסהונגערן די באפעלקערונג פון עזה. וואלטן זיי זייער גרינג געקענט טון. זייער גרינג. גרינגער ווי איך זיץ דא. נאר וואס דען? ס'איז נישט דא קיין הסבר. נאר דאס אז ס'איז מאטיווירט צו פון אנטיסעמיטיזם, יא פון אנטיסעמיטיזם, דער גוי ווייסט נישט קיין חילוק פון ציוני נישט ציוני, אנטיסעמיטיזם, אזוי ווי ענק הערן, אדער איז עס מאטיווירט פון מאנעוויר פון pressure פון די מוסלעמענער לענדער. הערט עטס וואס דא גייט פאר? That's the story. און מדינת ישראל האט ארויסגעלייגט מיליאנען מיליאנען text messages פאר די חברה דארטן צו בעטן זאלן גיין צו אנדערע פלעצער פאר ציווילע פאר מען באמבעדירט. עטס מוזט פארשטיין דאס קומט א יאר נאכדעם וואס ס'איז געווען א די גרעסטע טעראר אטאקע אויף אידישע קינדער, די גרעסטע שחיטה זייט די צווייטע וועלט מלחמה, די גרעסטע שחיטה, so מדינת ישראל דארף טאר גארנישט טון, הייסט מדינת ישראל טאר נישט care נעמען פון זייערע שונאים, וואס אויב זיי, וואס האט גאלדא מאיר געזאגט, אויב מדינת ישראל לייגט אראפ זייער weapons, זענען זיי אויס, אויב כאמאס לייגט אראפ זייער weapons, ווערט שלום. אויב די טעראריסטן, אויב מדינת ישראל לייגט אראפ זייער weapons, ווערן זיי annihilated. הערט עטס וואס דא גייט פאר? און it's true. ס'איז א אמת'ע ווארט, און ס'איז זייער א גוטע ווארט. און נישט פארגעסן אויכעט אז אין עזה בשעת'ן צו רעדן זענען נאך דא הונדרעט משכונות. אמאל מ'האט געוויסט ס'איז געווען מ'האט פארכאפט פינף משכונות זעקס משכונות סיי ווי אין די וועלט, די וועלט האט זיך איבערגעקערט, די וועלט האט זיך געשאקלט, דא איז נאך דא הונדרעט משכונות אין עזה, און די ICC איז busy ארויסגעבן arrest warrants אויף ביבי נתניהו, אויף א דעמאקראטישע ערוויילטע פירער, און אויף יואב גאלאנט. אה, פארגעסן, מוחמד דף. פארגעסן, אנטשולדיגט, ס'איז מיין mistake. נאך איינער, מוחמד דף. דער טויטער מוחמד דף. פארשטייט זיך אז די ICC האט עס עפעס אויך נישט דערמאנט, די משכונות. Somehow איז עס ארויסגעפלויגן. Somehow. זעט אויס, קען זיין זיי האבן שוין אביסל Alzheimer's דארטן. בקיצור המעשה, אמעריקע פארשטייט זיך האט עס שטארק פארדאמט, און אמעריקע, סיי די פרעזידענט, סיי זיין אדמיניסטראציע, סיי סענעטארן, סיי קאנגרעסלייט פון ביידע זייטן, יעדער ווייסט, פארשטייט זיך אז אויכעט אנדערע מערב וועלט, אנדערע מערב וועלט לענדער, ס'איז געווען געוויסע מערב וועלט לענדער וואס האבן געזאגט אז זיי שטעלן זיך יא צו דערצו, ווי בריטאניע, פראנקרייך, שוועדן, ווער נאך, נאך אפאר לענדער, שפאניע, דאס איז דאך א אלטע זאך אז די מערב וועלט ברענגט זיך אליינס אונטער פון אינעווייניג, די מערב וועלט האלט זיך פאר יושר, אבער זיי זעען ווען איינער האלט זיך נישט ישר'דיג, פארלאנגען זיי אפילו נישט פון יענעם קיין יושר. זיי פארלאנגען פון זיך יושר, אריינלאזן מענטשן וואס ווילן אונטערברענגען די לאנד, טון זאכן וואס ברענגען אונטער, גראבן אונטער די מערב וועלט סטאנדארטן, און ווי דאגלעס מורי געזאגט, ער האט נאכנישט געזען אזא reckless זאך ווי לאזן אריינקומען מענטשן צו זייער לאנד וואס גייט זיי קאליע מאכן. ס'איז mind boggling וויאזוי די מערב וועלט ברענגט זיך אונטער, און זיי וואלטן געדארפט זיין די ערשטע צו פארדאמען. קומען זיי ארויס און זאגן אויב ביבי סטעפט פיס דארטן גייען זיי אים ארעסטירן. לינדזי גרעם איז טאקע ארויפגעקומען נעכטן אויף די פאקס נייעס אגענטור און האט שארף געווארנט די לענדער, די מערב וועלט לענדער, אז אויב זיי גייען זיך וואגן צו ארעסטירן איינעם גייט אמעריקע זיי דערשטיקן די עקאנאמיע. So דא איז ווי מען האלט יעצט. ביבי האט געזאגט פארשטייט זיך אז ס'איז געווען א ביטערע טאג פאר די וועלט, פאר דעמאקראטיע, he is right. טראמפ'ס נאציאנאלע security adviser וואס איז ערוויילט וואס ער האט אויפגענומען האט געזאגט אז ס'גייט זיין דא סאנקציעס אויף די ICC, אזוי האבן אנדערע אויכעט געזאגט מ'זאל מאכן סאנקציעס אויף זיי. ווי איז די arrest warrant אויף ווי איז די arrest warrant אויף באשאר אל אסאד? ווי איז די arrest warrant? ער האט אויסגעבוטשערט, גע'שחט'ן גאנצע פאמיליעס. פארגאזט, ווער ס'האט געזען די בילדער וואס זענען ארויסגעקומען וויאזוי ער האט פארגאזט ער מיט רוסלאנד קליינע קינדער, מען זעט ווי פיצקעלעך קינדער רייסן זיך צו כאפן די אטעם און זיי גייען אויס, דאס קען קיינער נישט, פיצלעך קינדער ווערן געהארגעט אויף מיתות משונות, somehow דאס האט נאכאלץ נישט געטריגערט פאר די ICC ארויסצוגעבן arrest warrant אויף באשאר אל אסאד, somehow. דאס אז ער האט אויסגעבוטשערט 600,000 פון זיינע בירגער כדי ער, דער קליינער טאטער, זאל קענען בלייבן אויף זיין וואקלדיגע בענקל, דארטן פעלט נישט אויס קיין arrest warrant. געהארגעט אויף אופנים וואס ס'לאזט זיך נישט, מ'קען עס נישט ארויסזאגן דא. און דאס אז איראן האט אויף זייער הענט בלוט פון טויזענטע מענטשן, טעראר אטאקעס וואס איז נישט קיין ספק אז ס'קומט אז ס'קומט צוריק צו זיי, זיי זענען עס. די אלע proxy גרופעס וואס זיי האבן דארטן ארום אין די די ring of fire וואס זיי האבן ארום אין די אין די מיטל מזרח. און וואס טוט זיך מיט די פירערס פון אפריקע, פון טשאד, פון עקוואטארעל גיני, די גרעסטע מערדערערס, דיקטאטורן, דארט איז נישט דא קיין arrest warrant אויף די איינציגסטע Jewish state וואס איז ארויס אין א מלחמה נאכדעם וואס אויב כאמאס ווערט נישט אויסגעראטן איז מדינת ישראל בירגער אין די זעלבע סכנה, און מען האט געהארגעט 1200 מענטשן, נאכאמאל, 1200 מענטשן און הונדרעט זענען נאך דארטן פארכאפט. אבער אויף מדינת ישראל פירער קומען ארויס קומט ארויס א arrest warrant, און לאמיר נישט פארגעסן אז די הויפט prosecutor פון די ICC איז א מוסלעמענער, שטעלטס ענק פאר ווען מען דארף דעבאטירן אויב מען זאל ארויסגעבן arrest warrant אויף א מוסלעמענער לאנד, שטעלטס ענק פאר און א איד איז די הויפט prosecutor, שטעלטס ענק פאר. cars וואלטן געפלויגן אין די לופטן, נישט נאר קיין cranes וואלטן געפלויגן אין די לופטן. ווי איך פרעג אייביג, are you kidding me? און לאמיר גיין ווייטער, און דער יעצטיגער פראקוראר, דער יעצטיגער הויפט prosecutor, דער מוסלעמענער, ער גייט זיך אריבער זיינע אייגענע סקאנדאלן יעצט, ביבי האט עס אויך דערמאנט אין זיין רעדע. אוסטראליע האט נישט אריינגעלאזט א מדינת ישראל א מדינת ישראל פאליטיקאנט ווייל זיי האבן מורא עס וועט טריגערן דארטן אין לאנד, און איך זאג ס'איז קלאר אז ס'איז א minority, א loud minority, אין אמעריקע אויכעט, but די פירערשאפט בייגט זיך פאר די loud minority, און אזוי עסט מען זיך אויף פון אינעווייניג די מערב וועלט, קוקטס וואס גייט פאר אין יוראפ, גאנצעטע גאסן קען מען נישט אריינגיין די פאליציי, פירערס טייערע פון די לענדער, טוטס ווייטער אזוי, עטס גראבטס ענק ענקער אייגענע קבר. זייטס מיר געזונט און שטארק.